non ki wang ji suri hini ra inkwara ke thomaning kan arko e chiklo ni phai trok siani nongnam ka che thang klong umrang so golfil along district pli durong chingru mamai ke padu ponji aphan chingki chingwai mai ke deng pon bang so mai along mai phu Emmanuel durong chun bang Abraham durong thesobil atum chepahem phu ponsi mai along ka che tong dun Bimola durong pi jirekin deng Anthony durong wothat langso Noel durong thesobil atum che tong dun Labangso district pli durong chingru mamai along convener Joy Singh durong Dimahasao Garampani MAC lapen co-convener Simeon durong Malidor alang litum pen Akija pensi penangan durong chingru mamai pangdang ponlo Labangso mamai along penangan durong nangke plangalam che thanchimum pon lapen district pli Karbi Anglong West Karbi Anglong North Kachar Hills mate Dimahasao lapen Kachar district along kedo ana durong atum setami nilitum apor ke hot pona teng umrangso golfil along nangkache tongdun eji aphan pusi pherangkia thengno along pen ningje pon along nitum asona durong according jiratum do ulang nangache tongdun de lasi labangso media long pen non labangso nilitum ke kipi khobor ke long pen nanglitum tanilitum pen khobor nangache andon pen mohala tarik troksi nangache tongon ji pansi kaduk kavela east west Karbi Anglong mate Dimahasao ke do umrangso ajo ke do Malidor ajo ke do akorte durong akorte tumpan anta nangache tongon ji pansi nilihin pen tuning riparlo Kami tu macam tong abang ke, kacing bayi bang meni kacini ni tu tak dola, durong do hi. Tapi ni kan tu macam cini, cici pacini lo, 82. Pini kacing bayi main ke motorik Troxy 2023. Ha umrong apa malong? Kalau son sekedam jima, anpen ko anak time saya pilih nang jima. Lapan secing bayi pansi, ini tu mini dak citong. Jirikin deng pen Samsung inti Karbi Anglong live